Tini Nobosodar para o chini Tipra Mothani chini pre-schedule program, jeta chwng nokhla soba khailai tongmani jora o, prai 9:30, 9:45. Omtwi jora o kaisa, mane belai obo ang tamoni sanai bono uanama singsa. Gotona oro goti thangkha. Kaisa boom, hat, mane yakni boom, mane pre-plan khaino boom khitar kha oro. Chini ekdom bisi gani o jaga o chini da Mongolni nogo miya meeting khai tongma jora o no kisu bo borok rok local duskriti hinwi chwng saimano aborokno. Oborokno chwng hoitoba chini sondeho tongo. Hwnkhe oborok miya phai yango phai oro khitar phaikha. Khitar mani yagulo oro direct sok pailiya. Kaisa buphang nangwi yak kisa kiphilwi per kha jaga o. Hwnkhe obo horo amchini lukurok praino khorang khna paikha obo. Birat ekta tam sanai bono atongko sristi wng thangkha. Hwnkhe omo hai kheno actually sana thangkha hwnkhe chini o Jampuijala o prai 10-12 din romwi kuno kuno gotona wngwi tongo. Kuno kuno amoni kisu din swkang norok khna kana IGGL ni dagai wngkha. Amoni swkang khna kha party office ni party office Ratanpur o swbaijak kha. Flex banner swbaijago. Hwnkhe omo sana thangkhe local ni kisu duskriti rok. Local ni kisu politically omo influences tongo o jaga o. Chwng saimano. Hwnkhe borok tabuk tamo nai hwnkhe chini amchai rogo norok joto nukha newspaper rogo nukha. O Takarjala o kaisa shanti poribesh no oshanti khainani bagwi omo sompurno chesta khai tongo. Omo phatarni borok twi phai miya bo same gotona khaino salo phatarni borok tubuwi oni mondol president phatarni borok tubuwi amchai amchai thangwi guri. Kuno meeting misil kwrwi kintu. Guriwi tamo kha ekta area o ekta tamo sanai bono saimiya tamo instigation khai tong bo. Hwnkhe omo hai khaino sari hor khe gotona. Hwnkhe omo sompurno babe omo political chokranto. Ebong obo chwng kintu kwbangma jora chwng police no complain khaijak. Kintu police tabuk bo kaham khe tabuk identify khaimaya kho, romwi maya kho. Hwnkhe omo hai ekta bor kotor kotor incident wngwi thango. Tabuk sab jora kaisa phano police arrest mane khai manya. Hwnkhe kintu chini manoniya mukhyamantri sai tongo. Protek bar no sai tongo. Je omtwi borok no chwng yakar glak. ছাড়া হবে না কাউকে, হ্যাঁ, সবাইকে পানিশমেন্ট দেওয়া হবে। Kintu tini oro series of incident wng tongphano ang tabuk rajyo sorkar ni kuno ekta statement nukya. Jephuru BJP ni party office sokjak aphuru simi bini ছাড়া হবে না phainai. Kintu BJP bade Tripura o tei, Tripura o tei party, political party tong bole. Nwng bini khe party office swbaijak na hai da. Tini oro je boom khitar mani, obo tini borok bwskang kwrwi wng si bole. Borok ni bwskango jodi nangwi khe omo borok to thwikha mo. It parkel oro pura ekdom tamo bono rod bebak no ekdom dajak no nukha. Mo chini da Mongol ni aro meeting khai tongmani, mo hwnkhe to a gana ni nok. Hwnkhe borok khitar mani no buphang nangwi, borok ayango kwlai thangwi, omo hai kwlai thangwi ang peri kha ta ekdom. Koita somoi rok no tai sir? 9:30 to 9:45. Aphuru chini meeting choli ekdom paidrop. A jora o no omo hai incident wngkha ta. Kuno khoti rok de? Khoti to tamo, khoti to wngliya, tamo khe bo omo ayang khitar mani kwlai thangwi, ayang tola o kwlai kha. Hwnkhe hai phano o gorogo, nok rogo, tamo sanai bono tar kata rok, hwnkhe nini teibo it gura rok, jal tabis rok, gana borok tongkha khe ekdom mane sure incident wngkha. Omo hai ta. Naidi actually srai srai ma sao. Chini Tipra Mothani party o, chini Tipra Mothani je miya program o phai bumri phai omo emon jaga buya, je jaga ekdom town kwcharo buya, omo para bising se ekdom, omo Nobosodar para ekdom main road bo hakchal, ekdom para bisingo. Hwnkhe oro Tipra Mothani je program o je nokhla soba o bum khitar phai manwi no chwng sai saimano actually obo politically babe no khaijago. Ani mote khe sabo BJP ni kisu duskriti rok borok rok, omorok khai tongo borok oro. Obo sudu oro simi ya borok. O adin je gotona mani a cherai rok, a je BJP ni a je cadre. Chwng saimano paanch soi jon ata borok daily guribo. Oro no AS gari tongo. O gari twi twi guribo borok. A police no chwng inform khaijak. Ebong o bastob tini phungo borok oroni 8ta, 8:30 o borok oroni ongkhari thango. Je party office ni, obo chini thani joto information tongo. Bongni gari number rok kuno sai da man? Tongo, chini joto gari number joto no tongo. Ebong police ni thani bo kaham knowledge tongo bo. Chwng rutugwi tongo a gari no taisa bahai khe tamo wng hwnwi, kintu chwng srai srai saimanwi tongo bo BJP ni kisu gunda bahini rok protek din obo chokranto khai tongo. Ar taisa incident, borok miya horo haino hai taisa horo phai chini chero borok chini supporter no koijon bui kintu kwlang thangkha borok. Chwng obo thani FIR bo khainai chwng, chwng saimano ar even chini bukhuk khoroksa 9:30 digi o pukhiri to Nobosodar tola pukhiri o borok nukjak. Soi jona borok nukjak. Borok mask thopjak, borokno swngwi kok swngkha aphuru kintu borok chwng kok konglai sapo. Hwnkhe omo sobbono chwng saimanwi tongo, chini Jompui Takarjalano osanto khainani bagwi omo political babe chokranto. Norok khna khna manoniya Bikas Montri tamo sai tongba? Bo to sraising sai tongo. Manoniya Mukhyamantri ni bwskango sai tongo bo protirud, protisud, protibad, protirud, protisud, ha? Mo sompurno saimanwi tongo, mo borokni chokranto hai se. Mo sompurno high level ni chokranto je Takarjala je santo wng tongmano osanti khainani bagwi ekta chesta choli tongo. Abono sana muchungo jeswk phano borok khaitung, o Takarjala borok kunu lori manglak, o constituency aka sa Tripura bo jeswk phano violence khaidi borok kunu phano lori manglak Tipra Mothano hai se. Chini bubagra tongsak porjonto jono kunu khaimaya chwng sai saimanwi tongo. Kho tam moto parao hawi bukha omo hai khe chwng khobor mankha. O duskritirokno chwng nai tongo, chwng FIR khainai. Chini thani joto information tongo, borok boro thang, boro phai. Chwng hoito media o saliya, chini thani bumung tongo hai se. Hambai.